Labangso alongle Bihari atum don idon thom atum alongle cherai pidet apot nelitum la March 7 arni ke tharle vekji, eviction klem vekji pusi lamchang pik kali ma kalang. Ante March 7 arni eviction klemlo ma? Klemkle. Amat nerkep arni abangke ilitum abang ning keduk amat ha council atovar along chesonglo ke dei. Atovar along ingni thiplo amat dang police nangtoi bang amat nangparun ponrin. Oh, nangparbak pon ta amat ha bak nang, ha bak nang thapchok. Lapu echoi ta pulo nungthuan lang ta. Amatsi neli ethe lam mathalo dak. Lam chobai kethan ke Amarsing Tisso kehai. Anke police kenepthu abangke hala chobai ri pu kachesong atum si kenepthu. Lasi ladak neli isi atum ke dak pangbar ka diti. Ken, ahok pen kenep nangji ke hala komatsi lam chobai kethan ma lapusi nep nangji ma diti. Seta kenepthu abangke lam chobai thanri pu amonit aphansi nepthu chek. Lasi ladak isi atum neli ning nanglo. Elong adim along ihum ahem me chodetlo. Ahem abang me chodetlo, lapen me chodetlo pulo tangte hala fire service pu do ke dei, hala motor ake-er le la gari pen lang kevan van he. O lang ke abang gari do do dei. Amatsi lang agari abang vanglo, amat hala hem angdeng lo pasang koklo, amat hala fireman pu do he dei, lapu helmet chikup chokpo achoi er hangpo ke la, lang ke-ap atum he. Labang hem arlo lut choklo, amatsi me kepamerji aphan lang ke-ap loklo. Lang apom apomlo. Amat la lang apom ahut hala hong inut amonit thek chekrong dong abang do. Kopilo hem me chodet ke, arlo kesung atum jongsi dolang pulo tangte ne rapdunji pusi chipulo. Amat laso amonit abang arlo lut chok amat hala me kepamerji pu la lang ke-ap aphansi tum rong ma phong le kajor phit. Amat ahem abang me chobinlo, jutkoklo. Kedunji pu ke kerapdunji pusi kedun. Seta hala ta kesung tin ko, hala lang me kepamer amonit aphan kesung tin ko amat tum rong ma phong jor phit. Hala kenangji bek amonit aphansi phong jor chorlo. Lasi ahok pen ke non ta jo police atum abangke kenep nangji ke hala lam chobai kethan amonit aphansi nep nangji. Seta kenepthu abangke pini chobai ri pu kaningje atum aphansi nep chek. Lasi police ta ingsai thekthedetlo dak. Lasi non kangsai nangji komatlo pulo tangte ilitum rat dolang. Ning kachethe ke lahelo. Rat dolang. Pini ilitum kachesong sorkar pen kachedan. Ingthin kachepathe hai. Ining kachepathe hai abangke lapilo. Itum sorkar pen le chedan sita, nangchok nangtheng sita, nangsap sita, inung ke rat dolang. Nangkarjapdun atum dolang, lahelo ning kethe ke. Lasi pini ta dak, rat ta dolo, rat ta nangchinghondunlo, rat ta nangarjapdunlo, laso apotsi pini, labangso asong pen kachesong ke lake, ingtontelo dambompo lake, chesongbompo. Lapen neli ethe lam ningje ingtung, neli methang ahem arit ke lake ha, Phelangpi lo, Kheroni lo. Nelitum ke Kopili homosti lo. Nanglitum ke Langpher lo ke dei. Langpher pen Kopili homosti akesung ke chingbar kri isivet lo. Pi apotlo ma pulo tangte nelitum ahomosti along ta noksor pik. Oh, noklang dopik. Dak Langpher ado ke dei ho? Langpher dopik. Amatsi laso anok kesor pen, anok lang pen amatsi non abangke tovar bethe ta la chipua buku hedi, la anok sorpo laso apun he. La saise lo. Amat non kesor atum ong ong amat kopilo keman abangke haladak ke non kesor atum 17,000 bak doji. Anparke ilitum Karbi aso atum abangke dak ke 10,000 bak. Kopili homosti lo ke. Anke komatlo MAC abangke Pawan Kumar Rai. Ahem konatlo? Bihar. Lasi Kopili homosti isi pulo tangte la homosti isi ke rong dopik mati dei. Rong 200 dak doji. Lasi neli pulo. Komatne Terang arong, ma Bey arong, rong isi asar aphan, neli konatne Bihar, West Bengal pen van pen amat, dak Terang arong, arong asar nangbatlang ho pude kroi ma. Kroikre mati di. Jok ta kroikre. Oh, rong isi asar, ha mane Bihar pen van amat dak rong asar nangbatkok lang mati jok ta kroikre. Sitame homosti isi, homosti isi along 200 do, rong 200 asar abangke Pawan Kumar pu abangke kroithu lata. Non kroidetlo jo. Hala Kopili along kroidetlo. Lasi kroikre pulo, pini dak kedo atum an kroikrelo lake. Dak kedo atum an kroikrelo. Lasi pini labangso asong amahang kethek ke lahelo. Komatne dak ha angtan pen kevang pini dak Karbi Anglong arlo keche kebe konat mana asosi dak Karbi Anglong arlo kenangpleng hetlo. Neli elong homosti alam arsik jit pen than ke ingtung anparke ingtung munthi sena. Ha Bokajan homosti arlo kadokave 35,000 do monit haladak de. Kadokave vote kejok amonit hedi. Vote kejok amonit kadokave pangrumpet pen bang 35,000 do ha Bokajan homosti arlo. Anke bang 35,000 angbong pen Karbi atum ko-an lo ke 2,000. Bokajan homosti arlo lo. Ha naka kedai di. 35,000 amuluk angbongsi itum 2,000 ra. Ante Karbi Anglong kopisi dolang ante pini. Itum ha nangkachari nangkachalon atum ke pini ha bang konat mana aso aphansi dak hor kipi. Neli amen pungtungte dak Hawar Kehar along minister barim. Alangli dobom angko sitame Bongali akhei aphan dak sakuri kipi kipi di paplang papi. Marwari aphan dak contract kuti 5 kuti 10 contract kipi. Bang aso aphan lapu-an lo dak hor kipi, non abangke Diphu ahithi along chelang damlo pulo tangte, ilitum dak Karbipi atum abangke tovar along putar chilim dampo, anparke han lo han chojor di, lo han kachojor. Anke hala punya Marwari atum abangke building ahem, cement, ita, rod pen chikim pamepo, la glass lapu thon hepo, anparke AC atum an kangsam chitujir. Kali ma kalang di? AC atum an chitujir. Karbi Anglong ke lahelo mante. Longri longpat ahemphu ke itum tente. Kopi apotlo de pini ke itum ke longle athak pini itum halo han jor hala abangke AC atum an chitujir si hormu kejor. Lahelo ma Karbi Anglong tente. Lapen komatlo karjappo, komatlo kachesongpo ke ante. Ilitum an melo dong atum. Ilitum an melo. Lasi neli pulo. Ilitum ke emethang arat aphan ta ning pungtha, nangli ta ning kangtha pu ta than thu nanglang pu neli kapasi mugi do. Rong isi, oh, rong isi pusonte longle kachithi kerang mati di. La biri kangpai he. Lapu ke Teron hem, lapu ke Behem. La Teron hem pen Behem atum la biri kangpai. Oh, chuning abiri ke ban-englo, amat abiri abang sele nangkok pulo, la nangkok pulo, amat laso abiri aso kangpai abang jerso lapu elam bak pu dit chenote. La Teron hem asor abiri kangpai, chuning ke lapu pume nangdai dei lo pu. Pini ke pulo dai het lo pu. Oh, anparke rong isi, rong isi chehangpo, anparke itum chingsai pu di. Lahelo, elam bet alongle apotlo. Setame, ilitum alongle dak, nokesor atum, komatne komatne atum chiri asuri suri, itum alongle cherai det apot abangke jok ta chingsai abang ta ave, mai chepha abang ta ave, doklit. Lapen ilitum arat ke komatne areng sodak de pi ke thurthe. Neli than lang ne ata. Eson pen mathalo te ingnek ne, eson pen mathalo te dingjan ji ne. Ladak non laso a-PGR alongle along ta 10,000 amonit do. Di, bang 10,000 amonit do, ana jirkiding pen kedo abangke chesong thurprup ave. Di, kachesong thurprup ave. Seta hala bang hini bang thom akorte atum aphan aphu theng-ak detlo, anpar thurprup lo. Lasi komatne areng sose tik ke chesongse. Anke halapu school. School kacharli athai ave pusi Sumila Ronghangpi aphan ta ha Nagaon district along pidun nangkoklo. Seta Seta aphi ke Sumila Ronghangpi aphan ta ha bang ahem bang langremdet aphi si me kai chok ba pesek hok di padun lo. Anke sek lun aphi si, sek hok aphi si school jangpu. Lahelo. La sek se aphrang, pho phi aphrang ke, kipon aphrang ke ke. Jurasi Karbi Anglong lapuson atomon dokok kiti. Lasi neli kipulo, non apor ke, pini ilitum a-Karbi arat lapen tribal aso atum, inglong aso atum chingrumpet pulotangte itum si ke-ong lang. Di, itum si ke-ong lang lapen itum eklai vet do pulotangte itum chipahai un lang. Laso apotsi pini ke kachesong along konat ma karjap ning, aphrang si karjap ning ma, angbong si karjap ning ma, iphi si karjap ning ma ta ajat hai chesongji. Seta mo anisi bang konat ma aso nangchampik bang ong olo kopi an bang ke ale avelo lake. Kali mati. Hala bang nang-ong nang ahut si itum chesong thu nangpo la kachehang lake ale avelo. Halaso arni ke neliphan ke nanghang thomkep sita neli dun delo pulo so. Non nangthan dak do lake. Kon, chonghoi ko di. Bang ong aphi an ke lake kachesong lake kopilo. Alang ipu gar tilo kata. Wokar anu lang chor teng lo ko. Wokar anu lang chor chamche lo ke di. Oh, Tibur isi alang le chor te sita chamche lo lake. Lasi bang aphai nangchan o an aphi chesong nangpo kachehang lake chun cheche ke lake ale avelo. Lasi non pini penap si itum kachesong pen la pachun pen nangpo. Lahelo. Lapen non kejutsi neli isi atum than lekang ko. Anpar ke kedam nangji de betul pot, bar surong po. Non kejutsi atum abang ke lahelo. Neli kepangbar kangtung abang ke pini Karbi Anglong arlo ilitum ahok adim ahok puhai nangji lapen chobai adim chobai adim puhai nangji. Di, kopima ketheklong hala itum pudak hai nangji. Pudak haihe pulotangte lake chokchelo. Isi atum do, recho inut dolo. Recho inut dolo, amat alangli bang nini nithom aphi pulotangte rat amei pi doji lapulo jo. Amatsi rat amei pi along bang ke hala choi kimi nangkok mati. Amatsi banghini amonit bang chechaklo. Recho ke hai, nelitum si nangliphan ke choi kimi nangthakpipo pulo jo. Amat hala rat amei pi arni bang ke katok ne rat ta ingni saro, recho ta ingni lunlo. Amat hala achoi bang tangtedetlo. Achoi kimi bang tangtedetlo. Amat ke hala lamchak kachiti atum dan ke apran ke dampo. Achoi tangtedetlo. Amatsi pilot klem bang ke achoi ave pinsi lapu achoi kirung pon asonsi dambomlo. Achoi ke avelo he. Pu rung pon asonsi dambomlo. Amat pu dambom dambom amat ha recho atum an damjuilo. Amatsi pulo, to recho, la nangri nangchekroi dolo ho, pulo. La nangri nangchekroi dolo, choi nangpangchoipo, pulo. Amat recho bang ta achoi theklongle, achoi ke avepin, seta hala rat athengno amatsi pu chekroi dun tapret le he pu ho. Recho bang ta pu chekroi dun tapret lo, pu amatsi chingchoi dong athengno do bang ke. Amatsi hala banghini amonit bang pulo. La choi thakpiji pu, lamchak chipi atum he, latum bang pulo. Recho choi langme odi pulo. Laso choi ke kilu atum an ke lake checharje pulo. Kilu atum an ke checharje pulo amat bang choi amonit ta rarang nong ta kilu chekrong atum kejok ta amatsi o theklonglo netum ta pulo. Recho choi langme o, netum ta theklonglo pulo. Anta choi bang theklongle. Kilu kachekrong nangtum ke ajoine, theklongle pin ahormu ta, theklong pulo. Amat rat angbong pen inut oso do, arta kari oso do, la arjap lo, namat labang ningjelo. Ante, recho choi ke ne theklongle ke de yo, ave ke yo, pulo. Amat la oso tang ningje pen aphi si, rat atum tang ke chingvai sai do. Chepalam solo, ne ta theklongle, pu, ason ta chepalam so joi jai do. Mane ahok pen alam ne kopilo. Oso bang ke kilu kere alam ta mathathe. Komat ne nangchekdet ma, komat ne nangpherdet ma ta mathathe. Oso bang ke kopima ketheklong la ahok alam ningjedetlo. Lasi neli kapangbar nangtum ke pini Karbi Anglong arlo jongsi lo kacharli abasai henopik lang pulote heno pu ningje dak nangpo. Jongsi pini Karbi Anglong arlo bang konat mana aso nangchanpiklo, longle phelang nangcherai-etlo, itum kelong nangji asakuri boreng abasai nangcherai-etlo pulotangte ahok ningje dak nangpo ke dei. Ahok ningje dak nangpo. Seta komatne abangke neta party isivet apot kosonlo ningjepo ho pu. Oh, amatsi bang halapu party atum le vo ake akeloklo pulote ta akeloklo. Do, laso abang dokoklo jo. Ahok alam abang ningjedun haihedet. Seta ahok alam ningje nang nang. Ningje haihe pulote lake kejut do lake. Lasi neli BJP alongsi dokok, Congress alongsi dokok pu ajoine pen ke ahok alam ningje haihe nangji. Oh, tumi pen ta neli ningjelo, aphrangsi ke ilitum ta komatne hem oso amahang theklo pulotangte lake BJP aso jo pu, itum pupe bo lason le, ma pupu ma. Pupe ke dei. Oh, ala lo. Komatne hem oso amahang theklo te lake BJP aso, hala ke Congress aso ke pupe mati. Emehang kethek ahut ke bang jok ta ha arnam ta nang mo pirthe along sundamlo pulotangte nangli ke BJP lote ho puke inut nangtheng damte mati dei. Ma to ma. Ave. Komatne aphan ta nang mo pirthe damlote nang ke Congress aso lote ho puke honjeng nangkok tunlok le mati. Okay. Lasi itum kamatha nangji ke hala nepo ta BJP apot, neke nekai seta BJP lo, la kaike nangji. Oh, hala nephu abang ke Congress apot, neke nekai seta Congress lo pu la mate nangji. Oh, aphrangsi ke itum kopilo? Karbi aso. Dei, aphrangsi ke itum Karbi aso, lasi ahok ahak komatsi non kachesong bom ma latum aphan itum kroidun hai nangpo. Ningjedun hai nangpo. Lahelo, si lam aphan padingdelo. Ningje seta mo apor alam lo yo. Padingdelo lasi, toro tum ra betul.